kalau nan maknanyo sabananyo nan silek dak untuak bacakak guno doh. Bak pitih urang kok nyo bae dek urang gampek, aturan tapek antahlah sipia, aturan sipia antahlah lapek, itu tujuan mukasuik. Jadi kalau umpamo untuak dicari ka apo, dibela caro kini, dibawa ka caro-caro apo namonyo, dak untuak bacakak guno, guno silek. Cuma pailak-ilak ambak taturang, kok nyampang titiaknyo bajan, titiaknyo bajan ingguak balanggang, nah, itulah pailak banyak saketek. Itu gunonyo bela-bela diri, nan dikatokan silek. Silaturahmi, silaturahim. Jadi awak dak tahu ka tahu hubungan awak antaro jo urang lain ado, dan hubungan awak antaro jo masyarakat ado. Cuma awak, bak pitih urang nyo ado, kalau dikatokan silek ko nan sabana-bananyo silek talataknyo adolah di lidah. Lidah nan silek. Kalau sakironyo lidah awak tu buruak tujuan mukasuiknyo, mangko balasannyo buruak lah. Kalau ado tujuan elok mukasuik awak, mangko tujuannyo elok. Itu nan tingga bana nan dikatokan silek talatak di lidah sabananyo. Kalau kasa, urang lagi macam nan pandapek urang, urang diburuak-buruakan itu urang sakik ati. Iyo. Sakik ati di manakah urang mancari aka adolah untuak mambuliahan awak surang-surang. Jadi, kalau nan iyo bana dikatokan silek ko talataknyo di lidah awak masing-masing. Itu kalau untuak pandapek awak nan ditarimo dek awak. Nan partamo sakali, dikatokan silek tuo sajati ko nyo langkahnyo langkah ampek. Namo silek Setaralak. Setaralak. Jadi, ampek langkahnyo beda pado langkah tigo, nan silek awak ko langkah ampek. Nah, nan langkah tigo nyo ado lai sileknyo. Jadi, tasambunyi nyo, artinyo dahulunyo urang main-main sapo ko nyo bacari sasaran nan tasuruik-suruik. Andaknyo kambang tu dah. Sabananyo silek tasambunyi kan itu. Jadi, mangkonyo suruiknyo, nyo kan babagai macam lah. Sileknyo ado nan diakui rimau, ado nan diakui urang nan lain-lain. Jadi, oleh sabab itu, kalau nan katoan silek tu sajati ko, nyo artinyo ko silek taralak namonyo. Nan silek taralak ko nyo langkah-langkah ampek. Jadi, langkah ampek ko, iyo ado makna saketek-saketek nah. Anu ko ampek langkah. Tu ado masalah saketek. Jadi, oleh sabab itu, kalau umpamo nan langkah ampek, di awak nan di mangko diagiah namo sajati ko adolah namo grup di Kota Madya. Sabab silek ko nan lah tarcantum di Kota Madya adolah 22 sasaran nah. 22 sasaran. Jadi, tiok-tiok sasaran tu beda-beda namonyo, tu ko bana namo sajati. Nak nan silek, silek tu, silek langkah ampek sajo tu. Namo silek ko Setaralak.